PGR VGR alongle along kedo keche kebi akhei atum aphan tharli serak nangji pu kemang pen Karbi tangte Karbi pu hokponsi Jakhong niphai 11 arni Kheroni High School pathu aklam along rat ameipi kepaman pon. PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharlipo pu KAAC pen setame chechakdunlo. Bonta non pu anta ketharliji aphan thangnat asai kedengdedet ajok saijokje Jakhong niphai 11 arni Phelangpi pathu aklam along Karbi Amei pu rat ameipi paman ponthu nangkoklo. Langdam pulote la pini aningkan angbong pu abang kalisi, la non July last weeks mate August kecheng along si ladak ke kam klem pon nangpo pusi neli abang kejong pontu. Athe paderdepin pen la pini aningkan angbong pu abang ta kali, non la July kedam lote kejut along pensi ladak notice abang ke bi-et nangpo. Nelitum abang ke lalo. Bangso amei along dhorom party alam vangvepin pen Karbi tangte Karbi pu athe enponsi meipha ponlo. Lapen prekjam ahamphang asong lapen ke-ongdung Karbi arat atum chetong ponlo. Nelitum pini laso kachesong along nelitum ITPK asong puchot kali, kaprek kaprek asong tame dak vanglo, lapen ke public atum tame dak vangsi ilitum chelang mesen pen labangso kachesong ahongjai along ilitum pini muluk chetheklonglo. Lasi lason dak Karbi akhei atum ansose kapaphrangdunji aphan pulo tangte ining isivet dun nangji, dhorom khei party chipupe pen Karbi tangte Karbi pu labangso kachingrum abang ke akenangsot lang pusi neli pudamji. Lasi kadokave East West kedo-an Karbi Anglong arat aphan tame chiningrilo. Je ilitum kachesong abang ke iphi chiru nangne, kaiket arjap thip nangji lapen laso akemang mate PGR VGR kachesong, eviction abang chunche tik abang ke kachesong abang ke ilitum kengkam chior ver nang pusi neli ahin abang ke chiningri pon. Karbi akhei kachepahaiji aphan ke rat chari asong sengteng ai nangne. Rat chari asong atum pen danglo kaprek kaprek asong ta dopiklo. Netum si ahokpet pu kachipu atum dopiklo. Lapen pini nelitum adim anghoi thikpon pame aphi Karbi Recho nangkedundedet abang ke ningduklo pusi Litsong Rongphar pen ningjepon. Jasemet abang ke lake itum non lake Karbi si kachepha. Komane song kali ilitum chephaji pura itum ethe alam chinidaklo. Bang bang ke pu song mehang pathekvek nangji pu. Party mehang pathekvek nangji pu ta ethe alam klangdaklo. Ilitum Karbi kachephaji aphan ke itum song chepha mehang pathek tik ai nangne. Lapen anpar abang ta itum song pen klem nangji an klemlo, song ke pasan tom krailo, un-elo. Party ta dopiklo, asitin a-party netum klempon, itum si ahok pu kepu-an, anuttin ta ningje replo, anuttin pasan tom krailo si party ta un-elo. Lasi amutpi abang ke Karbi si chepharonglo, Karbi hijan, Karbi avi kedo-an, Karbi Karbak aso do-an pusi chepharonglo. Lasi halaso apot abang si amutpi abang ke ilitum non bilal baso kachesong lake Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane Rongphar Terang kali, lake Karbi atum do-an atum si pini labangso amei along ke arjaplo. Lapen labangso kachesong lake PGR VGR kachesong lake Karbi atum aman apeng alam lerok. Lake ningdukpik hangjang. Ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achoi hongkhor pen chenglok, man peng sik pame, man peng bi pame, ilitum anghoi bi pame pen vangvedet hala ke ningdukpiklo. Alangli pini labangso amei along vang pen itum aphan amethang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan nangthan nangmum nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lamthu lamdok pen itum aphan nangpakeng nangji pulo. Tame Karbi Recho vangvedet ke lake ningdukpiklo. Lapen Karbi Recho kevangvedet komane komane kipulir, komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Karbi Anglong political party do-an atum ta, regional party atum no, APHLC no, APHLC no, alanglitum ta labangso thedung akechokche do pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapapop abang si kabor-i. KAAC atum jongsi bangso PGR VGR alongle along tharle ponpedet pulote Karbi atum si thur nangkokpo. Athe CEM Tuliram Ronghang ta Karbi lapen MP Amarsing Tisso ta Karbi ke. Lasi alanglitum si adai si enangji puta ningje ponthu. Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkri lapen keklemkle si kethai do pulote Karbi arat si kethursi labang ke isi angteng pi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte CEM Tuliram Ronghang ta Karbi sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke alangli ta labangso adai abang ke cheparisim nangkokpo lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor, Karbi atum kapatherak, Karbi atum thurpak pen Karbi atum kar-i ason apaprengpe. Halason kechokche ke amuka Ronghang atum, amuka Tisso atum, lapen komane amuka jongjong rat charli political party ilitum, komane Kathar sangho, komane lason baldak isi akechokche abang ke mo phurkimo along dopo. Athe Karbi kachingrum, Karbi kachepha ke nondet nangke. Party pen chephalo, so pen chephalo, tame kachepha ke nondet nangke. Lasi laso Karbi atum kachepha ke song men iri pin along abang ke alang arjap thek. Lalo. Bonta isi ningduk alamthe ke Karbi Amei along kethek kere mate keplang kephi atum kachetongdun aphai jumpi. Non hidi sai katiki arat mate jasemet keboidet arat atumsi kachetong aphai ongmunak asonsi thekponlong. Karbi Amei along kachetongdun kadokave bang 10,000 sose chot armu aphai chetongpon. News report, Harsing Ronghang, KATV News.